Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Nigimna da·alni video-ba ian Grenal Marakni gimin ia video-ba ong·angenga. Nina bang·arangan comments-rang ka·gen. Da·oba Grenal Marakni gimin, da·oba Grenal Marakni gimin inba chanchigen. Dakoba nan na·song sakantin nina gita namnika aro na·song sakantin chong·motgipa koborko ma·sina gita sikani giminsa anga na·songna ia video-koba tariatenga. Da·oba na·song niangbo ian Songsul Noksulni manderangni aganchakaniko na·song knangbo. Ian CRK Marak TV channel-ni owner sing·sandianiko dakaha call recording-o. Uni gimin uako na·song knangbo, na·songna anga video-ni clips-ko na·songna anga mesokatgen. Naminba na·song knangna gita man·gen. Aro original video-ko nina gita sikenchim ong·ode, link donga description-o, aro binaba na·song support ka·na gita man·gen. Iara nio obosta ong·a. Tangni nide namen mental problem pagla. O mental-sa. Bede diksani gisepon namo amo nam. Takte namgipa gita golpogen. Acha. Bini bongarangna de man·a. O. Ano de nangko maikobarang aganbaemina bidi bagen dakbata. Acha. Ini rakma mandesa. Iya. Uni mano de bia an·tangtangan bepetanggnok. Sakoba den·na su·nasa biade ku·chingbaggnok. Aro biara un baksana iade ate gitchi gimikkon jakkalaia. Aro bang·jokromo bi mande dokade. Oh, indake ha. Aro somoio abigipakoba biade sikana dakachim, silkirangcha batilgo aro. Atao. Aro gumigipao su·na agana, setlurang ra·bita bia. Oh, indakerang. Aro changchet ona kingking meeting ka·a, meeting ka·a, man·ja sam ra·a, namkalanga indiba biara pagla ong·ani gimin biade nimna man·ja. Oh, acha. Kontisa a·tiksangpo maiba ra·mitingo namkalangjokimro. Indiba je dake sandi nioba man·ja ruikoa. Oh. Maina uchi da·oara, Shillong-rangchi bachi bachiba watatnara bilgri maming dongja nang. Oh. Da·oda noktang ba·ku dongja, chingchite forest geba, gitana kingking ong·ja, da·o salamala. Manderangni janggi tanga tangdoa gita daka maina 2014-oniko daka aro. Ru tanga de. Da, asole indake ong·amo. Facebook-o saoba upload ka·atisa. Oe. Maba man·e ia gita dakjok. Ma·sijachim de, donmoa gaga chinggon mo. Mijalo nokchame angsari kana re·bagipara Brestibalo kam ong·a. Oh, acha. Ui gijagipa manderang mahari cha·na re·bagipa manderangsa. Apate iakode viral ong·atane uko nikesa. Ia maibaoni Mendikrioni viral ka·aro jong. Maiko agangen. Da·ode ukoara mijal police-rang re·angama? Police-rang re·anga, indake mane mijalan jangking gnang ra·baa. Police-rangkon rama tongsaon uchi statement de namen aganjokna, bini maiba ka·mindo biko sing·sandimidingode. Namne? Ian salo rama tongsaona soka. Maibakon OC-kon suatjokmon. Indiba denggoke chake nangjana. Oh, iya. Oe, ane boni kode neba kuchul pet police suat boa. Da·alma mijal? Mijalo, gari chakato eto. Oh. Jangking gnangane, bini teka gnanga. Ai. Jaman node uchi, na·song sepang ode namgenchim uchi iangi ina ba node ga·suamnabe mijal antam. Karon man·jajoknaro, thana sokne English ra·jokna. Aboka chikan sayan. Git bar geta jokna unon. Oh, indake mane biade indakode changsa changsa, namba changsa changsa maiba daka daka. Oe, dikdiksani gisepon dingtangaya. An·tangni maibakon access ka·na man·jamo. Oe, nakbasaro. Biko namen, namen sana timro sana de. Oh. Inde man·peljajokro biko a. Da·oda pagla hospital-rangchi watatna nobo uno mitingode. 2014-ni obosta niatini. Gimikkon da·oda phone-rang dongja, a·gilsak dongja, tili kujaro. Aria. An·tangba upload de ka·jokro YouTube-oba. Niode, da·oda manderangni mekko, sing·sandiani niat mitingode. Nikane. Oe, namen simple mande de. Ia. Bimangnade su ong·chakede nikja. Kattako knaode. Oe mo. Indiba uni songsul noksulni bini obostako nikgipasa, bini giminde uiaro. Ia. Iade songsulni ha? Songsulni ha mo. Oe. Ore na·songo name ma·sia nang·ni ini giminde. An bini giminde name ma·siaro. Pan·tingjokona chingde wasagriha. Rangkrati pan·tingko na an·tangba line salbongna jok sako. Oh, salde saljokon dikba anga iarangkode knajan. Salgitchamni gisepo ha. Video-ra a·gilsak, songgilsak gapajokona mo. Oe. Angade mijalosa nawangchajokba. Da·ode biko da·o ia engkapo bolo tekchapako jokatade, YouTube ming, Facebook-ko jokata gakchiko bikode. Oe. Indiba biade engkaponi jokjani jongne. Maina biade bikode mijalon man·chakjanigimin biji pongsa suisa uiatgijasa bikode maibon garion engkap patana da sisi aganatenga. Indake sar ra·angnan man·ana Baghmarachi. Da·oba bikode bini maiboko biko jangking pekgipako okna inemna bikode siata gaka. Biji suchengesa bikode ge·sakon ja ge·sakon okana. Rim·nan man·jaharo bikoa. Da unan an·chinga agana donbatsranga. Iako na·song watani ja·manode sar ia problem ong·gen de nina. Ong·ja, chinga ua bini biko donchakgipa palangrango bang·ba tekchape donaigen. Biko binade maiba on·gen, da·oda nirokna on·gen ine aganengaro. O, biko arachi thanachi donggenma ma? Hospital-ona. Hospital-o? Oe, Baghmarao. O. Name ma·sina uina sikjokromo. Oe ba. Darangba uigipa ma·sigipa dongjanigimin da·ode tekakon nika, oe beben sing·ode name aganade aganchaka. Sa mikchi ong·jana sa bina duk ong·chakjanamo indak. Ba. Skunenga jokna. Oe. Problem dong·e nikatjokmikan. Oe ba. Indiba obostako uigiparang nikgiparangsa bini obostako dikea. Baita bilsi mancha ong·a? Bilsi 8 adha. Bilsi 8 adha mo. Oe, 2014-oni niatbo. 2014 26 July ne. O. Angaba an·tang jaen Facebook-o an·tangba upload ka·de ka·atjok. Oe, mamu ija. Mamu ka·atjok. Da·ode, na·ade jaman sakba, una skarangba, diangjok. Indiba ia, bres, mebani gisepo, skubarangni gisepo, sawaniko viral ong·ataha. Oe, da·ode ian dingin ong·ade ong·aia, minister-ni gisepon, gilsak. Ia, grenade ba, meba NGO ba. Saobani viral ong·atako nikesa biaba re·baa ga·akaro. O, oe, jaman sing·e pil·a oe bia. Bia re·baa mancha Robibalo re·baa, bia re·bae biko ia asol jangsa ticket donba mandeko bian interview dakane. Biasa bate viral ong·atba biasa ga·akjok. Mani nigi ong·aro biaba, sakgipinni viral ong·atako nikemingna. Jamani an·chingni da·o gita mobile-rango niode suk ong·chakjaba mo. Oe. Mani gimin bisongba maina mansan dakan inggipako nikemingna interview ka·na i·angakon ro. Sandibaharo bia. Iara tiktak chingni area-oni ia Rangmaioni uchi jikgipa ra·gipa dongaharo. Sungchi. Mindikgrio, Dosogrio. Darwin-ni bi·sa, Bilak minggipa bisongchi jikgipa ra·a donga. Uko rime re·baro bia indiba. Songni mandeko bia sing·sandianiko dakode namachimro, bini gimin sing·e ra·ode namachimro. Biara mamingkoba dakangjaro darangkoba grongangkaharo. Jeba ong·bo ian an·tangba ma·sichakaraijok, nigimina miteljok nangkoba mo. Oiba. Angaba sachi phone ka·nokni donga nangko gisik re·emna uan chin ka·dikatjok. Oe, chinga da·al salgimik ichin. Oh, acha, acha. Chinga, indiba, Dimaparade bang·angja. Ingko iki Gasparachi watatani chinga Gasparachi ha letong baijok. Oh, are ma·sina. Da·oba ian mamani noko chinga uchi re·angen bisona dakchakna re·angen. Wak mangsa cha·emna da·o dobao tiktak nangni phone. Ia sadiongna bisongba sing·atengaro mo angchi. Uni gimin uno maiba bisongba golpo mitingo tiktak na·aba ka·aharo. Oe, angaba ka·na nangna jotton ka·e dongjokro ai. Bina. Sige. Masi telgen ya. Ini obostakode badina agana. Indake ming brother, mo mitela. Da·ode na·song sakantin video-ni clips-ko knaha. Onigimin mairiki na·songara chanchia ia video-ni clips-ko knaenba, nikenba. Demna na·song comments-o comments ka·atna gita gualpanabe an·tangtangni raiko on·bo. Man·genchim ong·ode ia video-koba share ka·atbo. Chingni kamde uan, je ong·a obosta uani giminde agana gita nangaigen. Unigimin bon·kamao mai dakgipa decision sokbagen na·song sakantin knasona gita ba niksona gita man·aigen. Bini gimin mai dakgipa decision ong·gen, sawa wrong donga, sawa right ong·a, uani giminde ja·mano an·ching ma·sina gita man·aigen. Na·song sakantin uandaken support ka·e dongaibo.